Assalamu alaikum. Wandani handani ndo ushukuria nyinyi presse, pvo wana mparani pvanu mwahadja, ili ridje riunishie ze fikira mbali na mbali, zilio zunisha harumwa entsi. Ima yo ufasi wa tsena uka ye mada ikao ndiyo yaripara pvanu leo hindri. Uka mumparani ya ndrongoo zinji, mumparani ya mada zinji. Sha leo inu tsikusudia nimpareni hazi yahangu binafsi, métier yahangu nikuifanya, nanda inu magasinage, manutention. Donc, ukao ngamdjuao uka mimi nde président wahe ze poro ndraru za Komoro, za syndicat. Tsi bahi ikao syndicat de la manutention et magasinage. Yapvo yo ufasi waha ukaya wanadamu hawe maraiya waelewe ye poro ya djana, hawe la douane ya djana ne ya leo. Wa ukaya pvanu fasulu ya utasi wanadamu, si ngaripvirao, ngasidja mapvihiro. O mndru nandze yatsandze, mwanadamu yesa wana pvihiro, eka upviri pvahanu, uhentsi empreinte, uhentsi dalili ya ndrongoo. Yapvo nge yo wadjibu ka mndru amanda yamika, haina wakati tsimparani, tsimunishiani. Baanda ka leo inu, ze mada ngizo mbili, ndizo inu mwambiaoni, nde zembi zapvira djana, ne ze ndjema zapvira, zipvira ulelo watukufu. Yapvo eka leo ngapvirao mbi, au ngapvirao ndjema, sha pvo yo évolution, kaya zapvira djana ne za leo, engizo sawa, katsi sawa. Iyo wadjibu, e maraiya waelewe, na we maraiya kwa ndo uzelewa ze ndrongoo izo raha, owandru ikao ngwao mkaribu mweze ndrongoo ngwazikomeyao, udjazunishia e maraiya. Nditsoka ya mimi, bo mngu ipvendza tsizamba ndo pvanu, nkaya randzi 95, ngami dhwamana, tsika dhwamana ho chambre de commerce, tsika dhwamana iyo, wa inu magasinage. Wakati kao ze magasin, ze magasinage, pia laza, ça revenait à la chambre de commerce. Sha pvanu ndo kazi roha, ngizo mwa kungwachi. Roha yapvo tsipvewa Komako, ngamdjuao, la wandre Komako, toujours, tsipvele magasinage. Ridja Golf Com, tsikane magasinage, tayihisabu. Magasinage ikao tsika tsidalia, ukaya mi nako dhwamana hayo, maha mindji, nakana signature yapvo, nako ufanya. Yapvo ngapvo izo rafanya djana, ngapvo izo za leo. Kati, ni sababu. Wamfikiri ukaya, entsi inu, kayina wenda usoni, rahe tarehi, idja ndo hambo. Sundra. Ekana wakati, e Komori zo ndo dzihe tarehi, yapvo, kapvwana ukantsi. E tarehi nde unda wentsi. Ezi, rao, ka leo inu. Mndru dhwamana kabala, roha, harumwa le shirika lila, ele shirika lila, lidja, donc, na utsaha tsena wadjao. Eke mwanadamu arenge dhwamana, nguroho, e daula, isubuti, unde matso, unde ze swarafa za ukaya, e mndru ola ze swarafa zahe, azifanyao. E mndru ola ze biashara zahe, azirekebesha ho. Iyo ndo ndzia ya lazimu, ridokaya, uhandza ukaya mwanadamu yahukumulwa, enizo yarenda, ha, ne afanya yahukumulwa. Eka afanya ndjema ya récompensewa, eka afanya mbi ya hukumulwa. Iyo nde lazimu riende ze ntsi yahatru. Watukufu, amfikiri ukaya he période nakaya harumwa ye magasinage, amfikiri ukaya ma commerçant watiti, waka usaidishiha ho. Ma commerçant, ro wahuu, ro watiti. Randzi wakati 95 nako chambre de commerce, hata 2004. Radja raroha rasiha, ale magasinage yarengwa yapvehwa Komako. Toujours, tsika chef yapvo. Tsika udjuhelera ka ubale ma commerçant. Rilawa yapvo ridja Golf Com, Mungu epvendza tsika chef yapvo, tsika udjuhelera ka ubale raiya, tsika udjuhelera ka ubale commerçant, wambatsa uwo wahe biashara. Yapvo Mungu epvendza. Na mndru udjo nuzisa ka e chambre de commerce wala ndo wenyi. Ama dunia kamili, e chambre de commerce, wala lazimu wake ho poro, ili wajere, watunde, e bahazazi. Re mhuu, re mtiti. Et ça revient à la charge yahao, chambre de commerce. Sha wadja warenge ila hazi, wainika e sirikali, ha échange ya 1%, je dis bien, ikao hale e chambre de commerce, ikao ulimisa e commerce wahe, ikaenda ulima andili hadja, ikao ulipva 1%. Ya isho ndio ya bali. Basi makati yanu, ha usikitifu, yo nde sha tsongeza mimi na mparani, nishemeze. Ukati haki. Haukaya indri ni, tsi haki, apvo tsina udjuwa udaza. Raili ngami na muo. Raili dja baloza mfiya. Sha ifo nizambe. Ukati haki. Uka, hapvo ndjuwe indrini ya magasinage. Tsomba ndrongo djao. Sha mdjo ka e service de magasinage, ntsi service ikao ngiyo na dépense zindji. Yo nde mana kwaya chambre de commerce, ye loi 95, ika idone ukaya 1%, ene mba hindru, djudju prograla. Mana namba usikitifu hindri, iranyanga rumwako, ni bahazazi, ngoro mudhulumi funda mmu. Haukaya hindri. Ye 1%, ila ya chambre de commerce, ila bande chambre de commerce ze magaza zila zahao kwadja zipulili ya djao, sha wafanya protocole d'accord. Yokaya, haina semaine mbili, ngapvandao funvu la riali, ku chambre de commerce. Ila wa ramwendri ya douane. Yo nde ila 1%. Ngero hawe mo compte ya douane, ndji ya ramwe compte ya chambre de commerce. Sho usikitifu. Ndapvo ko, ngutiniwa 1% ila, harumwa ila déclaration djo ifanya ola douane. Haina mba ndo itowa, o ifanya déclaration. Ngutiniwa 1% pvala ya chambre de commerce. Droit. Shika uangalia tsena. Le même nature ya mba ndo ila. Pvala utiniwa 1% ula sha nge djumkinisha tsena ndo warongwa mapesa ya sa ya magasinage. Qu'est-ce que cela veut dire le mot magasinage ? Rivenua na demwelewo. Magasinage inu, ngapvo ila supala, wakati wa hangu, mba hindru ya siha, ya mwene liva hulwao, yo ngwa périssable, mba hindru, ila uka kena ujo ulala ya tenswa mbili, nge hudiriwa itolwa. Basi yo nde exonération, yo utolwa bure, yo ke livisiwa. Parce que ila nge sauvé wao, au milieu du jour. Ila ke en charge ya magasinage. Inu sho parwa supala. Supala, yo marchandise ikao, ni signewa, ni ze formalité douanière, kama ni nyama, nkuhu, zila, kazina udjuwa zibaki kapvatsi mwenje, ka branché wa zo utolwa. Yawo, eka idja wakati ye meli déchargé wao, mba indjwa roho wakati ila, yo umra, inu sho parwa exonération, bure, yo utolwa bure, haukaya ila ketsi en charge ya magasinage. Parce que mo magasinage nde kaya, emeli ye idja rira uwe zindru, rizi stocké o magasin, harumwa ze hangar za la douane. Ike meli ifanya hazi 3 jours, au 4 jours, sha pvala wakati wa débarquement, ila ketsi bidi, matière ya magasinage, mba hindru libiwa. Magasinage. Sha pva mba inu ketsi hula Bushini idja, ubu Dar es Salaam, hula upvini. Were ngo meli djuwa wakati la uyomba, pvira pvanu ndo wali pvira. Yo udhulumifu. Na pvala upviri ape, ulipviro la douane, harumwa déclaration de douane ya utinwa 1% ila. Yapvo ngolipvo deux fois. Or que 1% ila ngwa hunu, inde he chambre de commerce. Sha ngabulwao, mwabulwa mwanya wasaya, apvo mrongozo, e daula, warematso, waone zindrongo izo, wazunde shawiri, haraka. Hawe chambre de commerce omwe, wa opère ze dhwamana zahao, harumwa e port ya Moroni. Parce que, ha usikitifu, e mwanama président wa chambre de commerce, Mehdi Bazi, mwene se ukaya, c'est pas comme ça. Eye ngudjuo, undjuo mro kanga mdjuo loi 95 ya régissé chambre de commerce. Mwanama. Eka tsi nde Ndzuwani, ngamfanyo ziara zangu Ndzuwani, mi uhundre madhwamana wahe chambre de commerce ya Ndzuwani, wavaze uniforme za chambre de commerce, ngwao poro. Ça, ce qui est normal. Iyo nde ya ladhimu. Sha hunu kwatsi, pourquoi ? Handza ridjuwe tsena swarafa. Ye 1%. 1% indji yao chambre de commerce. Ngaronao, mashallah. Sa ila mfanyilo kubwa la Juba, tsala la wale kezao, chambre de commerce, wale dao. Ngene ka 50% ne mapesa ndji yao, he magazi na djia. Ngamdjo ndahu, ngaronao hindri. Warenga omba. Question lazimu. Unakumana, Komoro ino, ya. Mapesa ngamdjo. Ngafanywa hindri. Pvanu, namduruzise madhwamana. Ye budget ndji yao hunu hindri. Eze swarafa hindri. Sha Docteur Massoud Souleyman pvanu. Tsende tsikantsi. Mungu tsikandza mke tajiri, ndjoka tajiri. E 12 ans na opérer magasinage, ndjoka tsika kandi tajiri. Na mauzise ma commerçant. De 1% yo, wakati 1% yo ngofanya 50%. 1%. Kusahilisha, haku. Ni mana mwone zindru zilwani, zitunguu. Une tonne ya zitunguu, ngelipviswao 25 000 francs ya magasinage. Ila mba indru adjantsi wapvala takadja wayafanya 24 heures ou 2 heures de temps, idjake pvaizo pvangu tsongoliba. 25 000 une tonne. Kanga wena 2 tonnes yo 50 000. 4 tonnes yo 100 000. Mpesa la pena muda. Mais ngamdjuo. Parce que katsina kaya. Meli ndzima tsika ufanya affaire ya 12 millions. Meli ndzima, na meli la Bushini hidja wa Dar es Salaam, tsika utia 12 millions à 14 millions ya magasinage. Tsi mwezi, meli. Ngele lumu nda. Na ze magasin nda zila wizo. Wandru waza traité nda heli la wiyo. Wetsi haki. Mapolo he magasinage, yo ntsi wona ukaya ngawapvarao hikima ndjema apvo. Haukaya, tsi zamba ndro, soit, na rentsi loi ya 95 chambre de commerce, 1% hao, sha inu APC warengao, yapvo, ntsudjuwe mapesa yala unda hopvi. Wala ntsuone swarafa hao, yapvo milwao. Yapvo irangi yakana kutso puse ngayo. Izo ndrabo. Irangi yakana puse ngayo. Nezi biashara mana zilo ndziro, ndizo. Ndeze charges zindji, ze taxes zindji. Ngapvo zilo légal, ngapvo zilo illégal. Sha irangi yambalire mkatra shwa. Ulipvo. Shika wa magasinage, yo. Zibone suka ya izo, kaka ye maraiya, wao kwatsushindo hwamba. E ma transitaires ngwadjuwao de même. Parce que ngola udo fanya ze déclaration ngwa 1% ila pvala. Mais pourquoi tu ambe client quand tu livres magasinage ngwa ditsena? Non, wala lazima transitaire ushemeze. Ni mdru pia ngwambe we mashishiyo. Nezo mana zahao. Mambo bali kufanya syndicat ya magasinage, manutention. Yo nde hazi wiyo transitaire yafanyao. Transitaire mtsofanya magasinage na manutention. Tsiwambia kana mdja mrenge syndicat inu mwendelee, mbezi ya kizanyu, no mwafafilishe. Mhuye maraiya. Basi ya usikitifu. Na mndru mdzima, pvamwana wa syndicat, pvira djontsa. Ipvala, diso ya mbaila ya syndicat. Ipvala président uli wala nga. Vous voyez déjà? Ngunuziso, kama ni munda rali ngapvi salaire yahangu. Ilo djo djarenge. Sha katsina esprit ukaya saidie. Hau yarumishihe. Le twaifa. Sha nguziso rali nga. Tsimambo ukaya. Ila, mshahara wangu wa moro terminal nuko uli, wangu nuko urenga. Tsifanya ze conférence zila. Sha wala hata wawo ma syndicalistes uko watsanga. Uko watsanga. Hata carte yahawo. Utole carte wala kama membre wa uko hulu. Sha tsi amini uka ngamsaidiyo. Mungu nde djo nilipva. Sha karudwangalia yesi, sha karudwangalia, karudwangalia, wala kwatsutsanga. Statut yahatru amba mndru atsange 1000 francs par mois, 1000 francs. He conduite ya syndicat, oko tsanga. Ndio kwa mwambiani. Oko tsanga, moi je fais mon travail. Amfanya zangu. Amfanya zo ni mimi na amini kaka mfanya. Basi kama mndru usikitifu, ke transitaire nguluso kamuli waranga. Na udjuwa rengo de mkungu. Mko mshahara wangu ndo mkufanya hazi. Pvanu mwanadamu, ndo kafanya ndrongo, yadja kunda ndrongo, kuna munda. Fanya uamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo udjo munda. Shinu fo wata ndrongo, kakotelezo ndrongo, ngudjo munda ndrongo, ukuru. Andi 2012 tsifanya syndicat inu, basi wandru wafikiri pvala mdjo nifanye ndjo niparo voti wa député, au, ndjakoro tsikana shughuli nizo. Wandru wamba, ndjakoro kana shughuli nizo. Mungu wangu mfanye imani ya Mwenyezi Mungu mfanye, nisaidie. C'est tout. Ça arrête là. Donc, apvo tsikana na ndukaya. Sontsi pia haina madhwamana, nganyi mndru kana dhwamana, mabudjo zisiyo, mabudjo kiyama. Parce que transiteur, ibidi msaidie. Ndjemrenge syndicat. Kuntsi syndicat Maroc Terminal, syndicat yo pôle ya Komoro. Sha ila ngamdjo saidishiha. Inde je institution saka yantsi. Nado tsuma mafanya ma congrès nendo, ndjemrenge yule mwendele. Sho guzu saka wala mndru waranga, basi, kama, wole kafalilio. Ndo kali ngombayo. Hatwana shama wo kwa tsanga. Tsini mndru fanya hozo poro, bala kama musindika ya tu. Ushahidi nda unu kaya, mandangu ihisa tsivotiwa. Président weze poro zo ndaru za. Ha? Za ye masiwa. Sha pvo hunu. Ngedjo ndao. Tsimparani tsimwambiani hata tsimwambiani kwetsunda mndru. Ushindo, hende harenge. Hapvo kudjuwa ukaya ze mali zahe ndo djukurumishi. Yo nde tafsiri mtso umra mndru moporo wala. Yarenge relève ya hangu. Usikitifu. Na mi tsina udjuwa uro haula, président de l'union, ndo djana siège unu. Yo tsina udjuwa. Ndo djana mama ndeleyo, syndicat Ngazidja mbiyo na mwenzi wa nyamali, itsi udhwamana. Mi tsandza pvake mwanama mhunu yarenge relève yendelee. Sha kamna uhundra mndru. Ngasina maha miraru déjà, mtsofanya appel wadje mndru, wafanya assemblée générale. Hata juzi, ha usikitifu. Waka ma rebelle wadjuwa ndo watsaha wanikwa, ndini récépissé. Waka ma rebelle. Wamandro wapvira watsufanyiwa congrès, watsufanya assemblée générale, yo récépissé ngo mndrudje. Yaliyo, haka matière staarabu. Ya sharia. Ya sifasira assemblée générale, wafanya congrès, wala we récépissé, wala. Ihakikishe. Sha tsu kami udjuwa mndru fulani harumwa politique, mdjuwa mndru fulani harumwa politique, ndra mwone wala ba udjuwa nike récépissé. Henda wanika. Eze problème zo udjiri maudu. Mi docteur Massa mdjisuwa pvanu na kabula. Mtsi dhwamana he récépissé iyo, haina dégâts djo djiro poro. Ya lusana lwariye, ya wanike he récépissé iyo. Haina djo fanyishe nde dhwamana. Sha tsimwambiya pvanu kaka pvatsi syndicat. Raha kidja kantsi. Syndicat randza suna démissionner, raha kapvatsi. Ngapvo vide. Mzambo ndo hanu. Mke mazaidi maudu mtsidjo pvadjiri dégâts ula. Na mtsahe docteur, mbatsi ntsahe. Amzambo pvanu na mzambo pvanu, mbatsi ntsahe. Mndru natsahe yakubali wandru wawo. Parce que nga wandru wawo wakubali, mndru watsaha wawo. Sha tsi ndani. Mimi mwandzo wafanyihe voti za haki. Wafanye congrès, assemblée générale. Wahantsi wa wandru, wadjo tsungulwa no wanashama wawo. Wadjistructure. Wafanywa règlement intérieur. Parce que kaka règlement intérieur, ya wandru wandisa odje, ya wandru ngenda uhindza, ya wandru mseto. Basi ma statut sha katsina règlement intérieur, na ma article 19 ya mbalo, précisément. Kamna udjo exercer aucune décision ufanya pvo, watsina règlement intérieur. Na pvata pvasa règlement intérieur kayitsi. Donc, amzambo pvanu hadjiku, wandru waishiye, waelewe, fasira magazinage. Ngaridjao apvaha mwe tudu. Iza lelo, parce que pvala rika ufanya zima partenaire. Awe partenaire ya douane. Parce que douane, oh, expérience yangu ndo poro, entre 95 hata lelo. Mimi, nuishiya djimbo liko wezwa hunu, oh, madirecteur wapvirao, mimi, tsiono, rakaudja ka nyumba. Bese, ministre de l'Intérieur, uliyo apvaha, kati aka directeur, Mwinyi Baraka Said Soilihi. aka receveur. Basi wo hale djumba lila. Mwana kudjuwa hale darina. Ila deni kila duwani. Ndini. Idja, wapviri wendji. Mimi, Docteur Massa, mrende hommage e directeur général wa douane lio lelo. Na wongo mndru ushangaya, parce que haina mndru atsusa bongo mremo. Nge wa peu. Pvala etsi wa peu. Non, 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 non. Kamaliso yofu, kati etsi wa peu. Ngutso wandilifu. Sisi marenda nayi, ndo rume uka ngurendo nayi, hauka rizoweya mseto. Mimi mama luka nika dhwamana yeze magasin. Mitsona mbarenge mna kartasi wa Maore, wa bandezi, hende buwa conteneur ya Dubai, hama iza zindrwa roha. Wo mseto wakaya. Eka tsi zamba, izo tsi komeya, ndja ishiya, mwambo wanyu, wanyu mataxi, na tangantsi pvanu mtsambao. Wo sikitifu. Ndugu rengo bon, ya Ndzuwani, ya transbordement, mrende kwa conteneur ya Farantsa, hadjaza zindrwa magara na ndobo porta ibuwa. C'est bon. Hayi. Pvo mseto wakaya. Mndru kadja kaurambuwa, ye douane yendo, otso douane yendo. Uso mndru kadja kaudjuwa. Woyi, kamali we hadja, hatriya wandilifu. Aza kwetu. Mbele to, mi tsi mshi, ka mshi ka nantsi. Aka mdjuwa ki hangu mtsile mina mlangoni, wale mtsile tsamu. Mi hwambe vérité. Mi hwambe ze ndjema zaho leo, maudu ustahamili kama bwe zimbi zaho. Eka tsi ushukuriya leo, bo kamali. Hizo ufanyao. Sha maudu katsundjo ukomeya ndrongo, ho katsu ladhimu, utsudjududuhe muo pvo gendarmerie udje undze docteur, ba mi tsifungiha. Ngamzidjuwao, tsarete wakado zindji, ye fidje suva maguzo dja zinrenge, mi tsifungiha. Au ke katsamba pvale mino shahidi wa hangu. Ni wisha haraka, docteur arrêtéwa, ni wandziha, docteur arrêtéwa. Kawapviri dakika. Hauka mi tsikomeleha. Ngamzambo. Hauka mukano shahidi. Eka tsamba we mwizi uhidi. Apvo ngamdjo shuwa hiba. Yude kibinadamu. Tokulelo. Awa, tsiono. Kaila douane ndi akaya neni liyo. Baba hiswarafa, yo yaho wapveshe wao yo. Sha mimi zo nona wa matsoni. Ayi. Kama lingu fanyo hazi. Hili ya lazima. Uka haina mercredi, le djibu la twaifa. Kalihezi wao poro. Watsi ndo ni aba tudjo djibu la twaifa. Ngamdjuwao, ze uniforme zini traité ile madouane wangaliwao. Irai, ila ndo tsuzi, warumwa ze twarabu. Ngamdjuwao. Ka docteur Massa kana mwaru madja, docteur Massa mengo miraru, atsoka mundzi ya nodo todea, wefumilize ze ezi. Mwezi we ifa, ndo finance, irai. Irai, hayi, iwe ufanya zo douane, irai. Mradi mami rondo, weliwa. Sha kamali hayi zirenge irai, ila hafanya. Haifanyiliya faida ya intérêt général ya hwa Komoro ntsi piya. Hale, eka mndru ndo finance, e ministre de finance uka pvanu, e bureau directeur de douane uka pvanu. E mafonctionnaire douane piya wakahula. Ndo kadja kaudjuwa douanier, kadja kaudjuwa administrateur wa finance. Sha kamali harenge mapesa hera yi hafanya, ni mndru kule, ngamdjuwao, ngamdjuwao, ni bala douane. Kule. Ngamtsudjuwa. Mdjuwao, nyontsi piya. Madouanier wakayo piya watolwa ngwawo iho. Parce que pvanu, service douanier, ukado wa kola douane. Yangalie maconteneur yala wao, non. Wala le mafanya hazi madouanier uka kula. She service douanier yuka indépendant. Yo ndizo kamali yafanya. Harenge rayi, hafanya. Izo ndizo nadjwandza lelo, magazine zindji yawo, riwone zifanyao. Parce que tsikana directeur ya PC pvala rika uvurana. Maha mindji. Poro mfano. Mumwali, yo kapeki, ndi mdjuo, kapeki, ndi mdjuo, kapeki, na ezi. Inu ya hatru, ya hatru, sabe ya hanyu, watru onana mi nawe. Rirengana mi naye. E procureur yaka hapva kamu Mwali, nishawariya, tsiwa gabili. Procureur yanipara nkado ndraru, tsendo mahakama mi naye. Sababu pvanu wewe, monsieur le procureur, pvanu baruwa la baula ye mwizi, yo tsi resha président Ikililou. Ndo wa yo tsi, yo kabisa ro jini koni. Pvanu baruwa la baula kawela hidi. Iyo baruwa iyo tsi resha Ikililou, président wa haho. Kote shibu mfanya pango. Sha wenda mwendo tsena numshukuriya, kula afani. Parce que la mapesa kavi yarenga magazine, magasinage. Parce que yarenga magasinage, sa pesa. Sha ngamwona we pesa. Ile se tsukiza kwa la pesa, de kutola afani. Mapesa magasinage. Fanya zinyumba, zinyumba zila, mwana wa ula pia, ula ndaye. Ida tsi sécurité ila. Ida tsi magobe ala. Pvanu mwanadamu kafanya mbalo ngonje mngu hamba, mba ishi mawiti mtsu hamba. Ikazi mbi zindji mngu mvazazo, kazi dja zindji mvazazo nje ni izo. C'est facile. Sha ndo bado tsatsaza. Kaidja wa mvazile djuna la nje ndilo, kwa nguzo zindji. Ekishimba ndo ngonje titi yafanya. Mkumvulumu, mngu hamba. Nuzi namba wa. Donc, ntsina nzambe ukaya, ye douane, parce que kadjodjoka douane, kadjodjoka manutention, kakapvatsi douane. Parce que azangu de manutention. Tsina uwa huwa, kakapvatsi douane. Yapvo so lazimu kipva dzima. Ndi mana mwaneka manutention nge dawa na uko, e hazi ngashukuriyao, haku, haku, ya sasanya, kama ndi ya sasanya. Ehe. Yo bende sa kamala sasanya mapesa ya jazi sima, ninga fanyiwao, zote za hao. Zote za hao. Mapesa taba, mndru kakamali kutwe mapesa. Parce que mana mnyama yabo kamali kutwe mapesa yini. Dabo ko ula mdjandji, ula msankado, ula mseto wa kola douane ufu. Hale, ndo donza mabu kabanga basi mndru simba o système si dunia. Ina mba ndo zanga tsungu nja mwezo ndo pia, mese si dunia. Ze agence aba, odo tota ze bona leve. Na yo hale mkundu kati wala zungula. Aba kusudo na mndru, client na déclaration zungula niyo. Na hale mkawona, ndo kwa bala, ndo da kaya bala ndo recevoir ya, ndo kasitse. Ze azi pia kufanywa hapa ze agence. Ze, ale, ndo kawona agence ya mikobani, ndo tsona mbuno mkoba bala, bano mi de agence. Ayi, wono, ye bureau honda, ya, ndo tsina mbiro. Bala wale wa kweli ni mwananyi wa Farantsa, hawera kada angalia mndru fulani, sha ko tsa bureau kutsiwona. Parce que umsetuka mwindji. Sha pvaka, mana zamba ka, ngandzo kane agrément. Ngandzo kane bureau. Ngandzo kane ze ndini za kufanya hazi pia. Le transitaire. Hilindi ni, e système citoyen ila, ujo here wa yo hula bureau aho. Ufanyi hazi wende madouane. Andzo da bwe contrôleur, zo kazitsi. Na te valeur, wo transitaire ndo hutsu ne valeur, bana fanya déclaration, kati ya. Kama tuka mbo direct, ni puliye, bana zo kazitsi zilawa. Kama la toze système hizo. Izo ndizo shukuriyao. Sha bana ngari shukuriyao, ngaruzisao, kadwa biditse na zila zambao. Ewe mfo inyao, majinga onda hu. Majina ruyaona. Nadone madji. Shendo kotsuka ushinge madji. Ni majina ruyaona rino, riele, ritawaze, riwasiwa. She madji yatsika, madji, arudhi ino, arudhi ino. Hayi. Yawoje. Apvo hata wala utumo, wala kamali, ufanye jitihadi rimshukuriyao lelo. Ngudjo lemewa. Ngudjo lemewa. Sha ngaromba Mungu, ukaya ze ndrongoo zinu. Eni ngudjo fanya ndjema zambwa, eni ngudjo fanya mbi zambwa. Mimi msikitiho, mi tsidjuza wandru hata tsi tuwa wandru, wandru waiba meli, waibi mali, tamba wafata utsu, tsilindi wafungwa hata. Ambi kwa fara na djona wafungwa. Ni mana nakandza wafungwa, utsuka wasafanya. Wakati zamba patrimoine yatru sisi pia mbi katsujo urenga wa yecha fanya izo yandzao. Relwa nao. Toku izo, bwana wangu, ma kompara ni pvanu lelo, ndjeni munishiyeni. Iza djana, ni za lelo, na mwenesani ukaya, ngarombe Mungu, kamwishiya Mungu, ngudeziwa, kaye muyi, na mumtondze baula mwema. Emngazidja kamba ukaya mri muyi, kufudi wabwe, mri mruvu kufudi wabwe, wala kacha kufudi kalima. Ukaya indri. Yini swifa Mtrume swallallahu alaihi wasallam, Hatrendwa rimbe mndru tsi hindru. Hadeziwa, hafuliwa bwe, hambwe mndru fumuo, hamba ya djau, hamba ali kwa zati ya pia. Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Tarika madama madasi. Sha haina mndru uwishi ya mwaye muyi, tunda bo mwanadamu, bo mndru mwema. Haka pvanu, ntsi hatru, haina mndru utsuzo ya mndru mwema. Eka utsoka djau kamsa ndroha. Haina tasa ndoko dja kumangoni wendji ano lawa. Ola 10 000, ola 5 000. Uroha pvondze ya pvo, ndo. Ndjafula mndru baba tsila Docteur Amas. Ha? Wala kuna mbuzi zo tsoka za Docteur Amas mndru mwema. Ayo, izo kweli. Ye mndru mwema. Ayo, wala mndru mwema hili. Ila nde 5 000 ne 10 000. Bai, pwemba. Kana utowa swifa za Docteur Amas kama wala mwaminifu. Hawala mndru kufanya djau, no. Izo nde malezi ula mwe ntsi ya hatru. Ula mwandzani wangu na mndru wangu, harumwa yezi, lelo ngami, ula mi ndaye. Katsi, ama mi tsi ndaye, ayi, iyo kila ukiri, iyo kaende santsi. Ula mndru ndaye mi harongolwa nayi, nani mane, nani mdefande, ngo defande mwidzi. Ula mndru mtukufu, badi ndjaharaya, ula mndru mtukufu. Sha mambo haya mwidzi mtukufu. Hayi. Mambo mwidzi ya lala khumisa na mwidzi wa emilio. Etsi sawa. Mwidzi mtukufu wa emilio, na mtukufu. Uko kuna kwa winshi sawa no naye, nola. Shedzina wilo, lo sawa, wedzi. Susu mbe kabla no jo, wangu ko nafasi. Yinu boma ya bwana, yinu ntsi ya hatru sontsi pia. Haina mndru kina funvu. Haina mndru ulo mkomori, mkomori ngena funvu, mwe ntsi ya haini. Riwaniliye idjuhe. Docteur mimi nene, mi na mvua, mi na djiku, mi mndru djula, ni akuo, tsili ntso directeur, ntso raru, ntso ndria, tsulu magari sita, na majumba, na ndini. Halafu nyinyi, ma journaliste, na mkirati mba mbona wangu, ni mdeme ni mbapvi, kamdja paro wa uzisi mi mwedziyo tukufu wala. Ukabala djana, uka docteur, uka moro terminal, uka ulu wa melu fulani. Djana, djana watsoro, wa hamtso wona, ulu. Ha? Hectare mbili ufanya nyumba na magari na intini. Usundu dahu. Na mndru wa uzisa. Baada mwendo kwa sudo rambani. Sheka mtsodo wa rantsi. Mwone idale kontrike, na ide ngozi, yemwe mshanyisha rumwe zinu ide zanyu zinu, na wentsike na dausoni. Ikatsi sha tsiwanda kambu fulana hibi. Bo docteur ngawe na ushahidi, nike kartasi, awo da mshahishi. Bizi mtukufu wale mda ukamziani. Mfazizi ndjeni, weka huwa wilo, ishawiri ya, henda ino mzaya. Sha tsi ndasi, sisi ndo wenye ze mali, sisi ndo wenye ntsi, ngatabihao. Wana hatru katsusa djuwa tabiha mandasi. Donc, ndjakandza nike mle, zini mwene seni, ndini, introduction yangu, rika uveshela marahaba, wafanya, ha? Rombe Mungu wahe raisi wahe daula ngalo watsufanya ya udjule ndrazi. Na kapvatsi ndrazi mweshelo pvanu mtosheni pvanu, mwana maseni raisi. Ezi handani, mwanti commission anti-corruption. Ifanya audit ze société za kaunu pia. Mi de mengo nda kudjara ngala ze audit, izo sudja wala nangalia présidence ze audit. Izo kotsina kautsa ya chambre de commerce, mtodja wa mwa ndini titowa. Ze audit. Ba tsidjo handza, Monsieur le Président, wangara mashirika daula pia. Wahantswa commission spéciale, kwa yo tsoka bavuni mwa présidence. Wafanye audit. Ye mashirika daula. Riwoneni yangamiza. Wakomori wamdjuwe. Ndelo dalao, ndelo dalao mwe ntsi inu. Mi tsiono dhwamana wa daula, yaka mwe ntsi inu hale, ahibi mali ya daula, afanya nyumba, inyumba yo iro yangu, yo iro mishawe daula tabaha. Imana zo sujukira baindi. Imana sujukira baindi, docteur ukapvanu tsi hibi mapesa tsi wa nyumba. Ni nyumba yangu ni rewa ibu kwa sirikali. Kwa service de logement, ils ont besoin za nyumba. Hayi. Wiyo, la jozi yenu huna mulidi. Shoko mwana ngwadja, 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 kotsuru mebe. Uziya. Hakuna uziya. Na ungulwa. Bana ndo lemewa. Ntsi wandru walemewa. Meme ajundo niyo yinu, tsamba hata tsi havi. Ntsona mabadilio. Karina uziya mpaka rise kaburini. Ngari aminiyo. Karina uziya wamba. Karina uziya ze nyaswara wamba. Donc, pvo mndru tsizo ni mwana wa journaliste. Kanyina suala lila nao ne manutention ne magasinage, je dis bien, ne la douane, ndihuriliyo, ndatsi ntini na corona, na ndini, na ndini, iyo sarambe za corona, ha? Sifanye ze conférence zangu izo, tsizamba, sha ini tsimparane he mada yinu, ya hila douane ya djana ni ya lelo, ne ze faida zindjao lelo, na ukamrande Kamal Sefu Maj, ukaya mkoresise miso yahe, na kazane. Na kazane. Naam. Naam. Journaliste wa Al-Fajr. Awa. Ile suala langu likantsi pvanu. Naam. Ama de namna wazonesa apvo ufanya ye parcours yapvo, randzi 95 mbi douane hata hapvasa. Za baadhi za bilan na chiffres zindjiyao na izo. Halafu suala langu likantsi pvanu. Ye wewe ngotuhumu udanganyifu harumwa chambre de commerce, hau ngotuhumu udanganyifu harumwa ye mndru uliyo, ulona ye magasinage apvasa. Suala la pvili ladungana yapvo, kandza nidjuwe ya ukaya wandzo udjuwe mapesa. Waonesokana 14, 12, bateau kota 12 millions à 14 millions. Wakati wakaya, 95. Kandza nidjuwe tsena ya ukaya. Ye wewe, harumwa falsafa yinu, ila wewe kutsi mhara wa ukaya pva wandru wakaya muda wo, na wo 95, wadje watowe ze dossiers zahao, wakati wakaya pva. Apvo marahaba mendji. Apvo mwoneso ukaya utsaha kare ridjuwa wandru waka pvanu, na wadje wadjusi. Msitsi djibiwa. Wakati wa nyangu, tsika dhwamana we magasinage. Magasin nne zo la douane pvale, tsika ulala neze la kikile mimi hangu. Tsika ulala nezo hangu. Ndjo ba hadisi titi yao. Wadjo lazimu wapveze dossier izo, wotso wapvesheza hao wale, iyo. Zisa tipveza hao. Ewa kana zangu wadjo tawapveha. Mwambo hadisi chambre de commerce, wadjo chambre de commerce, madhwamana wako chambre de commerce. Djatsi poroni Fidali wa, Fidali pvala. Oh, Fidali ya wa. Shalma, ana Shalma. Amo poro djatsi poro, amo poroni président, Madame Salma Moudia ka présidente wakati. Disi par ça, huissier de justice yao. Naam. Pvanu rika udja pvanu ngarisahao 11 millions yao. Ah bon. Izo documents. Documents tsizo. Tsangalia la reconnaissance de dette, yafanyiwa ula ya 11 millions. Ya conteneurs zavundziwa, zahibwa zindru. Na pvala katila mimi ndina ka chef ula. Ibidi mimi nifanye rapport nirehe o chambre, katika na conteneurs zivundziwa, zihibwa, izo za mndru fulani. Apvo, katsi tsifanya rapport tsisinye, apvo ndo kulipva. Madame Salma Moudia kadjo udja ulipva. E conteneur zila mpaka nihundro mi na ka responsable ula port. Tsidja pvala tsiwahundro pvala tsiwambia huissier. Parce que dossier zao zinu katsi conforme. Na pvanu zo utabisho mndru wa mahakama wewe. Nzira katsi, nimredjei ya huko udja pvala. Namwambia unike kartasi ndzima. Ndzima. Hau mbili, nere. Ya handani, de bon de livraison ya ze conteneur. Ne numéro de conteneur yazo. Ya pvili, de décharge ya mwina fanya, e constat ya hangu mimi, Docteur Mas. Mi chef wa hezi magasin izo. Ukatsi kubali, ukatsi ibiwa mba, uhibiwa hindru magasin. Eka izo kazitsi pvanu, Madame Salma Moudia tsilipve. Basi mwamboro wa pvala, tsiparwa kwa 3 millions, neze makartasi yale nde falsifielwa, nirewa. Ili mo idjiziliwa. Sutiziya, bano. Na mwambo Madame Salma Moudia, ebe nike djaliwa. Pvo mwandzo nionese, ukona undjusiza dossier, mimi. Mi ndo djuwa djusiza. Aka kataba kwa ndo 95, dossier zangu pia mizo yao. Moza shifu, mi tsila tsamba ingo mimi. Nano ndji mtamko, ze majournal yanyu pia. Randzi Alfadjiri wala la ba, pia yo yao. Albaladi pia ngao yao, badjamu ndzima ngao yao. Mi tsila tsa. Nundjuliya tsi wangalia ze archives. Donc, mwandzo nona tsi ukaya, e mali, e kaundjia. Yo tsi zamba pvanu, ze mali zindjiyao. Izo mi docteur Mwasi tsina uzi tarazuzu. Tsi pvehere e risala utsi mwe raisi wa daula. Eka kweli zinu rambia kweli mwandzo wandilifu, na pvanu ntsi wa commission ya audit. Haina shirika lifanywa audit. Hauka mapesa ngandjiyao, ngamzambo ndo je dis bien, uzamba yawo, mi tsika utia 12 à 14 millions. Haina bateau. Na pvo tsika ndjaka ulipvisa, tsika ulipvisa, tsika usaidia wandru tsena, tsika usinya ndo renga mali zao bure. Tsika usaidia. Maraina. Ndeki dhwamana. Izo ndo kamdjo assumer izo. Au kamdjo mana naka ufanya, naka usaidia. Poro usaidia wandru hula Ziyad hanipara, hanishangaza, saba, oh, Ziyad, Ziyad, unga we Dubai. We Dubai, wadja unu, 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 ila. Undi ntsi ya hatru. Tsisaidia raiya Mkomori. Ya kuna udjuwa usiba ishiri shirika la haho, kuna udjuwa. Parce que inu, mana msaidiya, kamdjo kaya, inu kidjabidi yalipve, bainu. Zinu rinaka mfanyiliyao, sha nielewa, weka wole yalipve djumuli, lipve dolo, lipve no mbulenza. Lipve kidhwamana. Sha mapesa ndjiyao, udjo udja djuka uyadjuwa, ndo wa hantsi yawo, mwana. Mndru kado patsa mze wa. Pvanu ya hantsi, wakati, ndje utsi wantsi directeur. Ngofanyo ndi mina ndo mdjini ngofanyo ndi. Sha tsi ndo idjo kudjo contrôle. Nda mimi mina wantsi yawo. Ndi mana namba ka Azali, président de la République, bidi ya hantsi commission. Hakuwa wandru waina kata shera diyo mtu shanga bo, mwe wedzi watukufu, wedzi watukufu. Wedzi watukufu wanu kwa rimwe madjilisi ya hao. Sa ndzima. Rado wadjuwa. Ba wa ngwa yenge pvanu, itsoka rutso pvanu wa ina mndru, hau hukumlwa ya zezo ya rendao. Mimi ndo djo rantsi mimi na mili dinji. Pas de problème wa mintsi inu. Widzi. Widzi. Eka kadja sina raziyo widzi, intsi inu kena na mabahana. Nduna kimwadilifu, yafanya hazi yahe. Sha wakati nda wo wo tsena na nike haki yahe. Ede sho tsena raziyo. Eka mfanyo adilifu, nadirikiwa haraka, haraka nadirikiwa. Parce que ngamwambo mulo terminal. Ale matokera. Ale. Bando pa yo pasulwa, irengwa. Wantsi bana bana yo urengwa. Sha waka sitsi, imana inu. Le 27 ngwa tino shelezi ya, ngwa liwao. Au plus tard le 27, ou le 28. Ze besoin za upia ngazangaliwao. Mbele kwa fanya hazi haraka, sha dirikiwa haraka bako. Sha tsoka ulifanya hazi undjulizwa mezi. Ila lidjo uno widzi. Ila lidjo uno widzi. Ni mndru andzo lewa maana lewe mbadjinga djihazini Moroni. Udjo kafanya hazi dje. Fanike mna poke wa la wa feya la wenda ni ke wala ke bandu yao. Ila djo undena wila djezahe. Uzi tout à fait normal. Hata ziri ngwadjo sa wahuza. Wandzo wadje hazini. Directeur ngwalindo, ministre ngwalindo. Shumu zo ifa kotsuliwa, ngwatsuko waziziwa. Mezi mili, miraru, mine, hewa, na ngwadjao. Baina mtunde mana wadjao, mana wadjao, wala na nduwa mada wao. Mrida ni kongo wa mana, uneme kwa ufuruma kusala. Bo, mashallah. Ushawa mtu dada honi. Ha? Tsi contrôle, mndru kudjo ke hida kana ufungwa. Sha ngamumlavioni kana wakati, twiba tufungwa tsi kutwisi. Lwana. Donc, le délai suala la hao ka, ngandzao, wantso commission, hema zirika daula pia ya tundwa. Vérifier. Vingi marasaya, afikuru ka ezo rahamba. Mandzi, shinga mndru wandzi ezo rahamba. Ha? Nini mwaka urede djeva na mna swala mdzima na. Watali muzisiamo mjiliso mwezi wa hamba pvanu pia. No. Yangu wa tongo zinji. Watali lewe risala muhimu. Wala kudjalewa risala muhimu, introduction, kamdelewa kwezi wanu, wanu simu za tsumu. Wanu ngamu tsumu, hata kafumbu kadjana katasi. Mana introduction, ila kandjo wewe journaliste, uparise, izo nakandza nambe, ndiya leo. Ama introduction yangu nikufanya wala, ili ki journaliste, ndiya leo. Utsikeza te conférence yisa, udjo nuzize wala utsikeza nambe, na mko tsiwa. Awuka udema. Sha harumwa introduction, ngwelewa kwatsika wonesa ka eze mwendo waka djana, Harumwa la douane, na harumwa manutention, magasinage, no mwendo ulo lelo. Unelewa? Nde port ya djana, la douane ya djana. Ni pvwamana wa djana wa ila douane namba nde gomani. Kwa mi docteur Masa mkubali nizo afanyao nafanye ndele. Wakasi wanga vumshangiriya. Nde ulio lelo. Sheka hawe he, na ishele tsena. Ukamdjudja pvanu na nde hawe he. Watsudjudja raka pvo izo mbere mbere idja. Ha, be idja, amdjunizo ndjo wambia pvanu. Marhaba, shukran.